ding tia thil nahin go nau hi keihon jong kipa um katiuvin, chu ingaito ahile, hi inpi lama hung ho hi insung thil khoh le ma toh le tham ding tamtah um intin, hijongle hiho chu dalha a, hikom ngailutna jal a, hikom muna tolpia nahung hi kipa um kati behseh in, adeh in Kuki Inpi hung ho sese chunga kipa thu chu amasan aphon hen lang. Chun chukhel a chun khosung mi jong ta hung uva ahile, thungai thei dom dom le department lah a hung tu dom dom ho in aum diu ahi tia thu ipeh a, thupeh dungjuiya khosung mi jong ngaisah tah a, toh le tham ngaito lou a hilai a amaho jong hung jeh un khosung mi chunga jong kakipa thu kahin phon in, hitobang chun hi tusun hin, tuin secretary hi, secretary hi a, hung hon jong hi, aman introduction, mipi bou hi kin hi lai uva hijongle umsa sun hi introduction nangni jong akoi koi in anunga ikimel het theina ding ga bol hen lang. Chun, chujou le Pastor David in kichana ho sese hi Pathen henga kilhanna taona hin nei u phan. Chuchu i che dan diuva, chun chujou te. Thoka koi ko ngai ta ang khan. Ahung hai po po hi kan lawm cheu a. Chun kei self introduction. Ka hming chu Zinga Hmar ka ni a. Chu Tulpui Village Committee a hin secretary ka ni. Chun vawisun hin ei program i introduction a hma dinga tho ding hai la zuk in dong hma in ei program te dan ding la zuk highlight la zuk kai ngai ti, zuk la ngai ti. Introductory speech kha kei in ka hung nei ding a ni a. Chu zo chun, hi hun hawkna ṭawngṭai kha tu khan ei ga bura in ei Pastor David Lobum ti kha zuk thil a, amiruokchu program hi a tul i zirin ei suk danglam thei a, khawsung meeting panga khan, ṭawngṭaina hun kha ei hei pek ka nuam a, chu ding chun, eini laia upa senior, Tulpuia Kohhran upa senior most, upa HC Thek upa Hrangchungkam ama chu tihsakna ei hei hlan a ti chu hun hmasa dinga ei hei suk lang ni rawh se. Le, introduction kha, self introduction chu kei tiang pang khan ka zuk nei ta a. Tu hin, GB chu hi ei hriet seng ta maw. Chun Village Authority member a, upa HC Thek tuta opening prayer a dinga ei ti kha, ama ni hang a kut, mani ngir lo hang kut tum pei la koi chong na. Chun Pu H Bulchangsan, Committee tiang panga member, Pu Levung, Pu Daite, khang hai po kha. Pu H Bunglung, ka hei mai, sul pal hi mihriem dan a ni. Ka kha lo he thi mai ti. Ni khang hai po kha, Village Authority member vawisuna hung present thei an na. Chun, VDP tiang panga, ei thuoitu hai, mi hang ngir pek hai sin la. Organization dang dang khom kha thuoitu lu deu deu hai ei hei ko na. VDP president ama sa chunga he ke ni. Chun youth tiang, ama hi Pu Selkam, ama hi assistant secretary. Chun, youth tiang panga president, chairman, secretary, khang hai kham hang ngir pek nau la. Ama hi secretary Pu Lalrosang na, hitaka mi ko Pu Hauthang Changsan, an ni kha, val tiang. Ei ti maw, youth a thuoitu na. Chun, task force tiang panga mi hotu, hilai hin in bu dia thuoitu task force khom ei sem a, tuta COVID-19 chungchang hin. Chutaka COVID-19 a task force ei committee body a chun president, chairman, Pu Sobung Pu Ngote, ama hi. Chun, Finance cum Treasurer Secretary, Pu Chingthou. Kanghai kha an nia chun HWA tin hom kha in hriattirna ei hei pek a, President Secretary a hung thei ei um am, ang ngir in la. Oh, ngir ro le. A hei mu phak bek no chian ama hi Thoi HWA tiang panga Secretary chun HYA tiang panga President a um am o. Hung lang thei no, ama so Secretary Pu SK Thik. O Khanghai po kha village tiang panga mi ani a, chu chu tu hin. Hi tiang panga, guest tiang panga mi mo. Nangni tiang pang kha atu inam palai introduction khat hei nei la tha. Chu nangni hun ei hei pek zui nghal cheu ni si la. Chu zo a, welcome, ni lo opening prayer. Upa HC Thik khan hun hung la zom pek ding. President bol le. Masapen in laiya pang hung pen a pang hi Pu Seihal Guite, ama hi Seaman, Kuki Inpi Seaman ahi. Yo hin General Secretary ti ding. Ama hi Songpijang haosate, Songpijang haosate lah a neopen hitan, ama bou hitan. Kuki Inpi Seaman pu hi. Banin Pastor Luna Singson hin KCC Synod Seaman, GMS Secretary lang hin hi. Kuki Inpi, tuna, banin Pu Reverend David P. Lhouvum na hiche uvin, ama hi Pastor hi jing chunga Kuki Inpi Assam Advisor, thumop dang khat lang aumin, tunin ama hung thei pon, kei chu nei hetauvin, Kuki Inpi Assam Haosapu, ati, tulai ipao a sei ding chun iman dan uva, President ti ding hung hin ti, kei nei hetsau ding katahsan in, Khongsai a ka um in, adang se hi Songpijang ahi ve. Chun abanin ama hi Pu LK Hengna, ahin Kuki Inpi Assam a Assistant Secretary hin, ama hi Haflong Times editor pu thusoh jong sim jiu ahi tin, nahet cheh diu katahsan ahi. Abanin pamnung pen a toh khu Kuki Inpi Assam Lhangsam ahin Information Secretary ti hin. Ama hi, ama lele hi tua hi kalah uva government natong PWD a, technical branch a senior staff ahin. Chen chu tuni a kong thei hi. Lekha lom a um. Voisun hin COVID-19 chungchang a ei hung bit thang ni hi program in hung sem hi. Keini khom a hun tak a, nangni ma in khosung mi chun lo welcome a la lo um ding kan ni a chu. Keini khom kha. Mani ti tak hi lai chu. Ei kongkal in hethem to voi na mo, eini local standard time, eini seng, ei hmangai ang na um a, khalai kha chu an hethem sa voi na, eini hethem kan hi dinga. Chun in chibai na ke tai chu ti hai ang khom kan sin. Tin kan lom tong hi. A hun le mun tak ngei a, boina harsatna um lou a, i venhimna chang a, a hun ngei chu sung thei a mi sem lei. Min ropui in pa kan lom thu kan tun che. Chong chun hmangaitu, eng thu tak ang tin nom in a. A nung ana ti lem chu kan het vong no a. Hise le thu tha no chu ni no khot ata. Thangrol dan amani eng ti lam thanglak dan ding ti amani hai chu. A tha ting chu. Unau lai chun in thil ngei tum chu ni kan ti ti chu. Kan hei beisei na ni khot a. Ni po bang ni sen la hin bui tlang na. In pol tlang na in ti khun khom a. Heng anga in pol tlang na le nei ngai lou hai. I jana Lalpa i nei thui khom hi. Ropui lom um kan ti jo em em a lom thu kan pen nang che. Jong chun hi kan hun kan kan me ka hin. Pu Tolpi Khopi Haosapu, chule Simampu, chule organization chom chom a VDP hihen lang, HYA, chule task force, chule Komi lama, abonchauvin, Kuki Inpi Assam minin, nachung uva kipa thusei le jana sangtah in ti u ahi. Kiphat lam jong aumin, ahivang chun la, lou thei lou a kagel kha u ahi jeh chun, program tuni kahung sem uvin. Tulai natohpi hom tho lai, gamsung hahsat laiya, nikho khat natoh suhhai jong hi thaphat lang um. Ahivang chun la, kho themkhat akeh khat chut ding ti jongle, Kuki Inpi noiya kho 50, 60 um ahi jeh chun, kho ijat ham hi chut lou thei lou ahi jeh chun khat a. Tunin masapen tah in, khopi pen jong ahin, gam lhadom pen jong ahin, tulpi a pat dinga kahin sei chu, phat chan kilom tah a nana um ahi. Kipa um kasauvin, chule organization chom chom a jong nana um ahi. Tunia, nangho hin, nasei bang uvin ipi thupi tah um ding ham natiu ahin, ti jong chu lou maithei ahin hijongle, Kuki Inpi in nahin ngeh nau, najabol nau hi, kipa um kasa mama uvin, ahinla, aboina lam sanga igeldoh u le, kipah lam thu kahin sei u ahi. Masapen tah in ibola kahung ham ti hi, chomcha in gasei nom in. Nangho gel banga, emergency thu um ahitam, thuboi um ahitam, hilou, itobang kipa thu um ahitam, nati diu katahsan. Tulai chu, atamjo a hi, khopi lama kona hung u le, thingtang mite kinepna chu, relief ima jong ahi jeng na, government a kithopina hinla, tuni hin, chilang ho chu imacha hung poi. Government te banga, sorkar te banga, kithopina thei hilou le, khosung tobanga nachon diu tia, hin pu lam kahi poi. Thilset a chu, nangho toh kimuto leu leu a, courtesy visit kahung bol ahi. Lockdown hung che nau hi, fourth lockdown chan hi che tauvin, March 24 ni a konin lockdown hung hi. Mi 60 melmu aga hitan. Chusunga le hahsatna tamtah ito ho chu sei jou jai lou chule Covid chungchang a tamtah um intin, chulang chu. Hitin bol in, hitin chol in ti sanga chu, ibol le itohna ho chung joh ahi. Kipa thusei na hitam hilou le itobanga, tilkhouna isei nom, pi nom uvem, Pu Advisor pu hin phat ahin mang ding ahi. Masan keiman Kuki Inpi lama kahin somlo nau kasei tan, surprise visit tobang ahin, imacha hin thupoh kanei pouvin, ahinla, vannoi leiset, igamsung seh ahilouva, tua dinmun hi, detail a seilouvin jong iheuvin, achingthei jouse le khohe jouse chu, lungdon hahsatna adimset tan. Hichunga hi, thinglhang ngen lang khopi jong ibonchauvin effect, eisukha gam beh un, khosung mopo ho jong nanung ding un, sun le jan a ni 50 duty bol kiti chu thil namen lou hi. Hichun, kei jong Kuki Inpi thalheng in jong, ikhosung u, ikhopiu le, imi isau le, eiho tah damna thei dinga panla ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Kuki Inpi hin, ipi ipi ham neo khat kibol in, chua hi lockdown mama jeh chun, kihetsahna hihen lang, ipi hijongle hard copy a kipeto thei jong hitapon. Social media neocha cha inei ho hi, ibol nom nom chu kisei a kinganse ding ahi na. Chua chu, molchom tah a, tu chunga jong hi, kahung visit ding hi. Jan hi velcha, ni ni masanga kasei lhu uva kong ahin. Inpi hi iti ti nga ahile, traditional institution, custom culture, thu hin, hinla khoh chan chu sei u hin, tuhin Kuki Inpi kiti hi state jouse a um in, kum 30 vel hung hitan, Kuki Inpi gate hung la. Nehna pentah chu Jesu Christa ahi jeh. Taona in hin geldoh jing un ti, America jong taona in hin geldoh jing un ti asei chu. Lunggel ngaitona akhoi mong mong in, agam genthei le hahsa jo hi ho hi, hiche nangho jenga jong tuchan a hi, eiga phah thei lou ho hi kidang tah hin, vannoi leiset thil, thupui ti ding ham, kichat um tah hin, vannoi leiset alo ahitan, chun hitabanga, natna hi se tah tah, mi ho, ani le dang dang, natna ho chu agam gam ti aum in tua apa hin, hoilai gam kiti louva, more than 200 countries mo, hitabang hi aga alo jeng ahin kal ta. Hiti le Chinese te hi, gam khangtou pen khat ahin. America, next to America tabang dinmun a ding ahi ta. Hiti jeh a hi, ivet a ahile, dinmun ding lam chom chom um in, amaho hi Pathen tahsan lou, Pathen aumpoi ti ho ahile, communist country. Hichun mihem, khovel a thilbol thei pen, haosa pen hina dinga jong hi, by any means. Insung lam le, insung ho khohsah le lam lam. Cha. Imacha kinehsah to, kidonsah to, kineh le. Kipa um behseh in Pathen henga kipa thu thangvah kasei nom e. Hallelujah, ha, champi ka Pathen. Leiset phat hei dan kavet le. Tuni tabang a hung lhung ham ton. Nithu a kamu bang nagel doh het hahsa kasa. Hicheng lah a hi nangman anam sung uva a inpi uve. Hou thu hihen tah lam thu jong kiloikhomna a mun gamlha tah a hung kalson un tuni hin chulai insung hin kimuto tan, tabang phat phat tah ichan tah a Pathen kakipah in amin kathangvah e. Bana jong mama nung pan thei chunai la thei a. Tahsa lam keu hilou a, lhagao lama jong kitilkhou na lung nom na hi a. Leiset phatlouna tamtah le kise leng la a jong kakihoidoh uva, se keu lou ka lhagao jong hoidoh a um thei le tin. Amaho jong mangcha jingin atohna uva kithopi a. Hiche khosung le nam ding uva jong kipana hung vailhung theina dingin, maphat theina ding ma kahung taona sanpi thunau Pakai Jesu mina kathum e. Inpi tuam, mopohna iga pe chun ken jong pa ga la jing katin. Masapen in, ja um tah, haosapu ahin, chule Semang khosung, khosung lamkai ho ahin, khosung lamkai ho ahin, abon tah chunga, jana salam kahin pe e. Tuni nikho hi, ga het bang un, inpi langa kona mopo, mopo, hung thei jong, dinmun, kona, banna tampi um lah a jong, ahung thei chan, hi kahung kalson doh in, chubana, iga het bang un, Kuki Nampi Taona, Chairman Pu, Pastor Amos pa hin, chule Pastor Samuel pa hin, amani hi, akao lam dol a hin, ta lam dol hin, hung ti lang a jong. Chuchu athisan u ala uva, a temperature avet uva, athisan ala uva, chua kona Silchar, Silchar a kona, Guwahati Medical College a thot ding. Atin le chuchu hung kile kit ding, hichea chu alhom lang tah a chu, hapta khat nung chu hung lut ji ta nung khat ding. Hichea chu ama chu negative a. Sangtah in ka vah in, le Pakai Jesu min in, chan in, ahin, Secretary pan jong inpi thu na khat chu asei tan. Tu dinmun chu vannoi pa ama hin ahin na hiche ahi lockdown. Ahin hiche hin, kan ding dan hi lam chom lam chom hin kan tho ding dan hi, aum in imopohna chu hiche hi nam lama lamkai ho hin lam tin ahin tuni hin, hiche lam sanga, COVID-19 hiche hi vei hileng chungchang thudol jong hi ichan hama hi kiven ding dan ham, panla ding dan ham jong hi lamkai hon jong khosunga jong ana seipeh diu jong hitan tin. Ahin, hiche lam ho jong chu seithei thei um jongle, hoiti langa jong la seikhom diu hi lamkai ho ding dan jong hi tin. Tuni hin iga vet le, masang dinmun ho iga vetna, igamsung dinmun ho iga vet le, houin kai jong um thei talou, Pathen houkhomna jong um thei talou. Hitia hi tahsan gam kalchoinau jong hi ivetna hile, iti ding hitam ti hi, lamkai nu le pa khosung veng ho lama ikiloikhomna ho jenga jong ga gel ding khat na chu, lungjin umtah tabang din ahin. Ahin, Itobang hung jongle, hatchungnung pen Pathen, i Pau Pathen chun achate chalou ding dan, um ding dan, chon ding dan, lamhiltu Lhagao Theng, lhamonsah Lhagao Theng, puihoitu Lhagao Theng chun hamsetna pen iti ho jong hi apha ding lama. Rom bung 8 chang 28na chu, ama ngailute, ama dinga kikoute ding vang chun iphatna ding un ijakai hi eitohkhompi jing uve, ti hi ahin. Pathen in ihahsat genthei nikho jong eiheuvin, ikipa nikho jong eiheuvin, ilungdon nikho jong eiheuvin. Iti maban ikalchoi ding ham vannoi leiset hi. Lungdong gam ta jongle, achate hi. Hiche chu ahi jing jeh hin, tahsa lam dol a igel teng, lungjin jin um in jong, lungkichih um in jong gel jing thei. Ahivangin, o, hatchungnung pen Pathen iga bel a, Pathen thu ho iga sim teng le, kichat ding muna jong lungmong ding chu nang le kei hi. Mi lungdong gam ta jongle, nang le kei chun lungmonna, vannoi mite chan theilou lungmonna inei chu, Christa Pathen sunggil lama ihinkhom nauva lungmonna inei chu, vannoi eikimupi jing chu hi jing. Ahile, 99 chu danger point tin vannoi a lunglim tai ti. Ahilou jongle 2000 AD hung lhung ding jong chu, mi tampin vannoi hot ding dan. Pastor pa in thei lam, mun dang dang a chu la gong chom pon, houbung jong chu ni an na, houna jong chu la kigong le kitup cheh ding chu ahi, ama vang la, muchi chu Pathen in neipupi u chu Pathen phatsah a, ahile, jat jat a, som a hung tung ding, tumai in tin, Pathen phatsah a hung tung ding, na bonchauvin, Vangmol community, kachibai uve ti chu la phondoh ahin, Inpi advisory board teng le Inpi lamkai cheng na bonchauvin, pastor teni ahin teng adang dang lamkai cheng, na bonchauvin kachibai un, itobang, tuni hin pohpi in, kadiuva tahsa lam le lhagao lam a phatchompi thei diu ipi, nei pohpi in ti chu ngaitha dinga, na kigong kahi dungjuiyu le, nangho, kana san u le, ka welcome nauvin, kot hong na jong hung in tin nangho jong chun phat nin man pu diu na jong le. Keiho lama kon kot la kihong, honpi le ti chu. Nop um tah jeng in jeh chun, khosung chairman pu Kalumlenthang in, taona in, kot eiga honpi in tin. Chu hi jing in ti. Aban chu nangho khut na um tai. Taona man ting kati. Phat tung te, ka taona man ting. Tuni phat ni. Tin chungchanga, guideline kisem ho, sorkar thilsoh ho jong kivenbitna ding lama pan ilah theinau hijeh in, pan la jing ding le kipeng tong ngai tah se, tong ngai le sui dingin iga kitem uvin. Anina a gasei nom chu, hiche COVID-19 jeh a hi, tukum a hi, nikum a thil ithodoh ho, product ho chu ineh u hijeh in, genthei hahsa, lockdown jeh a ding banga, a in le lou kijot theilou, khopi len len a migrant kiti tabanga natong kin bol a che mun danga um ho, sasah len a le kin bol a hi, hiche COVID jeh a hi India in jong million ijat hi asen ding tam. Hichu tua hi economic dinmun jeng a jong India jong chu adinmun hi sep ahi jeng tan. Kumpi chu itobang a hung sep be ding ham iga gel a hile. Khomi sung mite ding nanghon gam le go nanei u, kum le gei ho khat nanei u. Chun.